lapangan, jadi aku mau bikin pesawat nanti terbangin di lapangan. Ya langsung aja nih, aku mau pakai yang warna biru ya. Oh teman-teman, Liri pagi-pagi main di lapangan nih, makanya dia bawa kertas mau bikin. Caranya itu kita lipat seperti ini dulu teman-teman. Bikin gak usah terbang ya. Oh pakai kertas gitu. Coba kita lihat caranya buat pesawat. Nanti pesawatnya bisa terbang jauh ya apa lama gitu ya. Kita coba pakai kertas yang warna pink sama warna biru. Kita coba. Warna biru dulu. Iya. Kita tepuk kayak segitiga gitu. Iya. Kita bikin dulu ya teman-teman. Nah, tanya dulu nih teman-teman yang tanya Liring nih. JJ di mana JJ? Jadi itu tadi janjinya kemarin malam itu janjinya Mau jalan-jalan. lapangan tapi nanti Dibangunin nggak mau bangun ya dia ya. Oh iya di sini Pak banyak pagi-pagi pada olahraga. Wih sehat semua. Teman-teman juga sehat kan? Ditanya teman-teman sehat juga kan? teman-teman sehat kan? Semoga aja sehat ya. Amin amin. Kita harus selalu menjaga kesehatan. Makan yang bergizi, olahraga jangan lupa ya. Ayo kita buat pesawat dulu. Ini udah jadi nih dua-duanya, yuk kita terbangin. Siapa yang paling bagus ya? Pink, warna pink atau biru? Yuk langsung aja. Wow bagus. Sekarang yang pink teman-teman. Oke, 1, 2, 3. Wah bagus juga. Yuk gimana Sekarang nih? kita coba di lapangan. Aku mau urut dulu. Ya coba. Tunggu. Wow. Bagus. Yuk. Waduh, biar apa ya Lirik? Waduh. Waduh, tenggelam. Coba yang pink coba sekarang. Coba tenggelam. Yang tinggi coba yang tinggi ke atas gitu, ke atas ya. Lemparnya ke atas ya. Bismillah. Tambah parah teman-teman. Tadi kok bagus ya? Coba dari sana dulu ya. Dari atas lagi. Oh apa tadi dari atas? Ini coba Lirin mau dari atas nih teman-teman. Kalau dari atas gimana ya? Oh buatan mana? Bagus kalau dari atas. Tadi di tanah datar di lapangan gitu kok jelek ya. Wah, karena di tinggi bagus, di tempat itu jauh. Tadi pas aku terbangin pesawat yang pink sama yang biru, semuanya ternyata juga bagus loh teman-teman. Nah, asalkan terbanginnya aku tadi di tanah lapang terbuka sama di tempat yang tinggi teman-teman. Terus sekarang kita coba. Tadi kan udah dari atas ke bawah ya, kan dari bawah ke atas yuk.